Aitäh, Jaan! Austatud õigusinimesed, lugupeetud kolleegid! Viimane nädal on mu öö-und häirinud üks mõte, et kas me mitte ei näe tonti seal, kus teda ei ole tegelikult. Annaks looja, et ma eksin, aga ma kardan, et õigusloojad arvavad, et ma ei eksi. Sellest ma kavatsingi täna rääkida. Mul ka tekkis selle teemaga seos üks teatav déjà vu. See oli 90. aastate varajane algus, kui Eesti Arstide Liidul tekkis õieti esimene ütleme kanal rahvusvahelise tribüünile. See oli Euroopa Arstide Liitude Foorum, mis tegutses koostöös Maailma Terviseorganisatsiooni Euroopa kontoriga. Ja see võis olla aasta 92, kui me olime seal koos ühe Leedu kolleegiga, kes too aeg oli samuti noordohter ja rääkis oma mures sellega seoses, et Leedus hakatakse arstides tegema avalike teenistujaid, et on seaduseelnõu parlamendis, kuna tema oli parasjagu ühe parlamendi erakonna nõunikuna ametis, siis ta oli nii-öelda selle köögipoole kursis ja me tundus, et see on küll midagi enneolematut ja asjad kisuvad viltu ja siis me võtsime selle teema seal kahekist üles, nii-öelda tuaeg oli tore termin nagu newly independent state ja siis meid vaadata seal, et poisi tahad midagi segamine ilmselt, et seda ei või saa olla ametigi. Ja lõppes see meie aktsioon sellega, et tõesti võeti vastu üks deklaratsioon, mis toetas meie Leedu kolleege ja ilisema diskussiooni käigus selgus, et tegelikult see teema ei olegi väga võõras kõigile. Meie diskussiooni tulemusele moodustati professionaalse autonoome töörühm selles organisatsioonis ja minu teadus, et tegutseb siiamale, kuigi meie enam ammu ei ole seal osalised. Et kui nüüd sel aasta alguses see teema kerkis, siis mul millegi pärast meenus see lugu üsna elavalt tähendab. Muidugi ei ole avalik teenistuja ametisik kuidagi moodi võrdsed, aga see diskussioon kui niisugune. Ma nüüd vabandan oma kolleegid ees, vaevaltasin palju midagi uut või sellist kuulete, mida te ei tea, aga noh, iga uus on unustatud vana. Ma käin läbi lihtsalt meie oma nii-öelda mängureeglite põhituumiku, ehk siis siin on kolm elevanti, võiks öelda, millele toetub kogu arstiteadus on seda teinud juba 2500 aastat. Ja need on kolm põhilist kategooriat, mida meie oleme lubanud ja tõotanud austada ja mida iga arst peaks ja ma loodan väga, et ka jälgib oma igapäevases töös. Voluntas agrotis suprema lex, see seaduse hügal kõneleb autonoomiast. See ütleb seda, et patsientil on õigus valida ravi või ka sellest keelduda. Ja teine, mitte sugugi vähem olulisem punkt või pool sellest lausest on see, et patsientil on õigus saada ravi sõltumatult arstilt. Kui patsient läheb arsti juurde, siis ta peab olema kindel, et see arst on tõepoolest tema huvide kõrgem esindaja selles suhtes. Ja loomulikult peab arst tegema kõike selliselt, et esimene huvi on ikkagi patsient ja tema parimad huvid. Ja loomulikult ei tohi arst oma tegevusega patsienti või peab vähemalt üritama, mitte kahjustama ja nüüd organisatsioon, mis kannab nimetust Maailma Arstide Liit, mis loodi peale teist maailmasõda. Ja see on kõige olulisem rahvusvaheline organisatsioon, mis tegutseb tegelikult arstieetika valdkonnas. Miks ta loodi peale teist maailmasõda? Sellepärast, et meie ametivennad eksisid väga rängalt erinevate mängureeglite vastu, inimsuse printsiipide vastu. Me teame need lugusid hästi. Ja peale seda nii-öelda organisatsiooni asutamist esimene dokument, mis vastu võeti, oli Maailma Arstiliidu Genfi deklaratsioon. See on deklaratsioon, mis on aluseks praktiliselt kõikidele arstivannetele näiteks. Ja see on noh, nii kui tänapäeval öeldakse, tüvitekst. Nii ka meie arstivanne. Ja mis on huvitav see, et ehkki me lähtume 2500 aastastest vanustest nii-öelda postulaatidest, on ikkagi ruumi nende mõistete arenguks.
Viimati täiustati Genfi deklaratsiooni 2 aastat tagasi ja üks oluline muudatus, mis sinna sisse viidi, on just nimelt patsiendi autonoomia eraldi väljatoomine ja selle tunnustamine. Töötades ise onkoloogina tean väga hästi, mida tähendab, kui patsient loobub parimast võimalikust ravist, mida meil talle pakkuda on, ja teeb mingi, noh, kas mõistetamatu valiku või otse öelda siis rumala valiku. Aga see on tema õigus. Me peame seda austama. Ja see sama Maailma Arstide Liit on ka väga ilusasti loetanud üles patsiendi õigused. Enne kõike see sama õigus hea tasemisele arsti abile ütleb veel kord seda, millest ma juba rääkisin, et patsiendi põhiõigus on see, ta saab olla kindel, et arst teeb kõike, mis iganes temaga, tema huvisid esikohale seades. Ja kõik need muud ilusad nii-öelda kategooriad on siin üles toodud, ma ei hakka seda kõik kordama. Samuti on patsiendil vääramatu õigus sellele, et mida tema arstile usaldab, jääb arsti ja patsiendi vahele. See on, kui me täna vaatame, siis me teame seda, et korruptsiooni tõrje põhiline abinõu on transparentsus ja läbipaistvus. Noh, ka siit võib tekkida mõte, et kuidas need asjad sobivad oma vahel. Noh, ma toon kohe kõrvale näite, et meil on olemas juba aastaid arstide liidul ja ravimitootjate liidul on oma vaheline ühishuvide deklaratsioon, mis väga selgelt käsitleb meie omavahelist suhtlemist. Ja kus me oleme täpselt sama meelt, et meie suhe peab olema maksimaalselt läbipaistev selleks, et vältida mingisugusedki kahjustusi või kahtlusi sellest, et tegemist võiks olla mingisuguste korruptiivsete toimingutega seal. Noh, siin ma toon lihtsalt näite sellest, et see on nüüd õieti see deklaratsioon, mis iseloomustab seda, miks tekkis üldsegi Maailma Arstide Liit ja kust tuli see tõuge nii-öelda selle eetiliste teemade arutaluks. Ja siin on üles või välja toodud rida just neid tegevusi, millega kahjuks meie oma kolleegid on tegelenud teatud tingimustes. Ja Maailma Arstide Liidul on ka deklaratsioone väga palju, ma jumala pärast ei hakka seda aega siin kulutama selle peale, aga nüüd, mis minu nagu hetkeks pilku kõitis ja tähelepanu tõmbas, ja olgu öeldud, et see ei ole elukaugega ega eluvõõras tegevus. 2 aastat tagasi toetas nii Maailma Arstide Liit, Euroopa Arstide Alaline Komitee kui ka kõik rahvuslikud arstide liidud Euroopas Türgi Arstide Liitu. Ja me saatsime kirju selleks, et see oli see aeg, kui Türgis toimusid valimised. Ja kui nii-öelda võimul oleva juhi korraldusel rünnati opositsionääre, ja arstid, kes aitasid siis neid kannatanud, said karistada sellest. Karistati neid politsei ütluste põhjal ilma kohtuotsuseta ja noh, see on jälle, nagu oleksime kukkunud sajandi või paar tagasi kuskile. Aga see toimus alles 2 aastat tagasi. Et need on tegelikult siiski, elu näitab, et aktuaalselt aegajalt need teemad kõik. Oluline sõnum on see, et konfliktide tingimuses ei erine meie eetilised nõudmised sellest, mis nad on rahuajal. Ja seda enam on ka kummaline see, et kui nüüd täiesti ilusa rahu tingimustest tuleb äkki seadus, mis lööb jälle justku kaardipakki segamine, et mis nüüd ja kuidas. Me teame seda, et arstid aegalt satuvad lojaalsesse konflikti. See on paratamatu ja seda ilmselt ei ole võimalik vältida. Me kutsume seda nähtust topeltlojaalsuseks. See võib olla ka rohkem kui kahe huvigruppi vahel konflikt. Siin on lihtsalt toodud mõned näited. Noh, kõik on ju mõistetavad, eks ole, kui tööandja huvid on erinevad sellest, mis võib-olla arstil tundub, eks ole, siis keda peaks arst eelistama. Kõikide mängureeglite järgi otse loomulikult ikkagi oma patsiendi huve, mitte tööandja huve, eks ole. Noh, siin värsked näited, näiteks spordikoondise tohtrite tegevusest, eks ole, ja neid on jah, armees. Need on kõik niisugused teemad, mis ei ole kuskil kadunud päevakorrast, aga täna me nendele ei peatu. Nüüd
veel kord, et rahvusvaheline arstieetika koodeks toob välja väga selged ja lihtsad printsiibid, mida me oleme annud ju vande, et me jälgime neid, eks ole. Ja selles osas ma arvan, ma liiguksin siit kiiremini esile. Nüüd Jaan Sööt tõi ka esile selle nii-öelda ajendi, miks me seda teemat arutame. Ja see on just see, et siin on väljavõte nüüd ühest Tallinna haigla kirjast, mille esitas küll õigusala inimene arstide koosolekul. Ja mis tekitas otsapidi hämmingut ja arusaamatust, eks ole, et kõik, mis me sisuliselt või suur osa meie igapäeva tööst on äkki tõlgendatav seadusjärgi, mis võeti vastu 2012 aastal, millest ma arvan enamus arste poolt kuulnud, kes on korruptsiooni vastane seadus, et me oleme järsku muutunud ametisikuks ja sellest tulenevate piirangutega, toimingupiirangutega. See puudutab meie igapäevast tööd, kui te võtate patsiendi vastu, panete ta näiteks statsionaari järjekorda, kui te kirjutate talle retsepti või palute ta väljastada töövõimetuslehe, lõpetate haiguslugusid, teete epikriise. Kõik see on käsitletav selle seaduse järgi kui ametisiku tegevus. Ja ametisingul on arusaadavalt terve rida toimingupiiranguid. Ja see on nüüd, see on tänase konverentsi teema ja ma ei ole see inimene, kes peaks hakkama neid siin praegu lahkama. Ma tahaks ka veel tuua selle, miks üks põhjus, miks see hämming on olnud, meil on ju olemas tegelikult oma enda Eesti arstieetika koodeks väga selged punktid, mis ütlevad seda, et kui me väljastame näiteks meditsiinilist dokumendi, siis me ei tohi seal väita midagi muud kui seda, mida me oleme teada saanud, kas uuringute või patsiendi läbivaatuse käigus. Ja kui me seda teeme, siis me vastutame sellest täie nii-öelda sabasarvedega. Et see on olnud ju meie oma mängureeglites, millele me oleme truudust vandunud algusest peale, eks ole. Nüüd ma ronin praegu sinna, kus ma ei peaks ronima ja ma luban, ma teen seda väga lühidalt, kui ma uurisin pisut seda teemat, siis ma leidsin, see on tõsi ka mõni aasta tagasi, kui juriidikas ilmunud Vardo Schneideri artikkel, see oli väga huvitav lugemine. Ja ka tema puudutab teemat minu mõelest, mida meiegi täna ju tegelikult puudutame. Ja ka tema leiab, et tegelikult ei ole siin selgust piisavalt. Ja ma arvan, et just nimelt see selgus on see, mida me praegu siit kõige rohkem vajaksime. Et kui me siit laiale läheme, et me teame, mis on meie töös sellist, või vähemalt me oskaksime arvata, mida me peaksime tähele panema ja mida me võiksime ikkagi rahulikult oma tööd edasi teha, nii nagu ma usun siiani kõik oleme teinud. Ja on ka üks tore viide tegelikult sellele, mis on küll aasta tagasi juba toimunud, on meie õiguskantsler oma kõnes Riigikogule. Jällegi puudutas seda sama teemat, kus ta ütleb, et kui me räägime toimingupiirangute määramisest, siis peab olema see asi ka täiesti üheselt ja selgelt antud teada, millest me siis räägime. Seda enam, et tegemist on ju võimalusega saada karistatud. Ja et ma nüüd pikale ei veniks ja mitte ei sumaks seal, kus ma ei peaks sumama, siis ma lõpetan praegu. Ja ma arvan, et ka see iseenesest ei ole ju kellelegi teadmata, et üleregulatsioon, me oskame need näited ilmselt kõik tuua, ei ole alati see, mis selgust toob. Ja liikse regulatsiooniga me tihti peale võime tekitada, antud juhul ka minule jääb natuke selgusetuks, mis on selle kõige eesmärk. Et kas me räägime neist toimingupiirangutest sellepärast, et nii-öelda mitte põhjustada tarbetud kulutusi. Ma usume arstidena teame väga hästi, kus meie tarbetud kulutused on. Kui palju meil on tarbetud uuringud, mis maksavad küllalt palju rahaks ole, mida tegelikult võib-olla võiks tegemata jätta. Ma ei taha jälle minna libedale teele, et õnneks Eestis veel vähe, aga maailmas palju küllalt tehaks uuringud, nii-öelda defensive medicine tõttu, et kaitsta ennast võimalike tulevaste vaidluste eest, eks ole. Aga küllab ka meil, nii-öelda ka kaasaksid ravijuhised jälgides võimalik
nii mõnigi kulutus uuringutele tegemata jätta, kuid see ei ole mitte toimingupiirangu teema. Ja hiljaaegu levis siin massi või multimeedias üks tore pilt, mul tundus, et ma tundsin ennast selle tegelasega ingelusugulasena ühel hetkel, et liigne regulatsioon ei vii meid õiges suunas tihti peale edasi. Nii, ja siin ma võtaksin oma otsad nüüd kokku ja nii nagu Jaan ütles, et meil tuleb diskussioonipaneel ilem ja seal ehk siis, kui kellegil on konkreetselt esinejatele küsimusi, siis olge lahked. Ja nüüd ma annaksin hea meelega sõna edasi Oliver Nääsile, advokaadibüroost Lextal, kellega ütlen ka seda, et me oleme Tallinna Arstide Liidu juhatusega liikmetega kohtunud sellel samal nii-öelda teemal ja mõtted vahetanud. Ja nüüd paluksin Oliver siia, et jagada neid mõtted ka auditooriumiga. Aitäh!